Hola, hari ini lagi makan pop mie Torikara yang katanya orang tuh pedes banget. Jadi aku cobain hari ini teman-teman. Ini tuh kuahnya merah marona, masya Allah. Jadi aku cobain hari ini dan biar tambah nikmat aku kasih telur, timun sama cabai rawit ya teman-teman. Dan ini sudah jadi, tinggal kita makan deh. Mari makan. Halo, assalamualaikum. Ketemu lagi di channel aku Mbak Tiniku. Hari ini aku makan Indomie teman-teman dan jelasnya pop mie. Ini aku makan Indomie pop mie Torikara teman-teman. Ini dia, langsung aja kita cobain ya. Soalnya aku udah lapar banget. Dan aku mau tambahin telur dadar. Ini dia aja, aku mau tambahin telur dadar. Sebelum makan kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya rabbal alamin. Aku mau cobain dulu kuahnya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Takut kena mata, soalnya pedas teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Maaf terbatuk. Soalnya pedasnya itu gimana ya rasanya ya? Baru asin teman-teman, bener asin. Ah, Bismillah. Hmm. Hmm. Jujur ini minyak pedas banget teman-teman. Aku baru pertama kali rasain. Bismillah. Hmm.
Agak susah makan pakai sendok kayu gini. Jujur teman-teman, itu pedas banget kuahnya, baru asin. Enaknya dimakan pakai nasi biar asinnya itu berkurang. Tapi enak, luar biasa. Bismillah. Wah, aku kepedasan jujur aja. Ini kalau aku makan cabenya, aku tambah kepedasan. Jadi aku cari aman. Aku nggak mau juga sok kuat makan sambal atau makan pedas. Kalau aku nggak kuat, aku nggak kuat. Aku nggak mau sok kuat. Aku kepedasan jujur aja. Next.